Já, erum að því þjálfurum liðara hjá Dæhjá Val og Lala hjá Grindavík og já, erum svona báðir náttúrulega allavega í meðalegi sáttir við hvernig þetta lítur allt saman út hjá sínum liðum Stýttist því að hefum við leik hér frá HS Orkuhöllinni í Grindavík. Sjáum við að Björka, Aron og Jónsvan, þeir ætla að dæma þeirra leik fyrir okkur. Sjáum þetta, Lindsay Blemi, hún átti fínan fyrsta leik gegn Haukum, allavega svona framan af. Hildibjörg Kjartansdóttir. Stórfönglur, leikmaður.
Sjáum þetta, liðin eru Grindæk, Jenny Gerdal, Tjáris Fælítalir, Rodríguez Tega, Lúsi Sónastóttir, Arnasi Viljastóttir, Alexandra, Eva Sverjastóttir, Elín Bjarnadóttir, Ólu María Bergvinsdóttir, Ef Yfir Braslis, Hekla Eik, Nokkundóttir, Hildabjörg Ólafsdóttir, Ólu Rún Ólafsdóttir og Þorleifur Ólafsson. Valur, Hildabjörg Hjartastóttir, Lindsey Púlía, Ígibjörg Svaladóttir, Dagbjörg Karlsdóttir, Einsega Þorinsdóttir, Elisabeth Telma Róbertsdóttir, Sara Líf Bóama, Margrét Ósk Einarsdóttir, Ásta Júlía Grímsdóttir, Anna Þróður Auðvinsdóttir, Berta María Þorkelsdóttir, Karina Konstantinova, Hjalti Þór Viljámsson ætlar að þjálfa lið. Þetta færa stað hér frá Háfisorku höllinni. Karina Konstantinova kom frá Keflavík fyrir tímabilið. Og Sara Heikar tekur sér skrif og missir boltan. Daniel Rodríguez. Sendingin á Bresli sem skorar. Lindsey á Ástu, Ásta dettur en heldur þessi áfram, vel gert Ásta fær villuna. Verður hann vilja sé Ástu klára þetta. Setjum það niður. Og Rodríguez. Og Rodríguez í tvistinn, við smekklega gert. Og Konstantinova hér upp, endalínuna. Sendingur á Lindsey, þristir, nefn, Ásta Júlía með sterk frákast, missir þess að restu í boltan. Já, klárar þetta. Hekla er og Breslis. Tapa boltanum. Og Lindsey klárar. Og Rodríguez klárar. Setur þetta niður. Lindsey var mjög öflug hérna í svona framan af á móti haukunum í síðasta og með gott stökk skot greinilega. Og tapaði móti.
Þetta er ekki á Daniel Rodriguez. Og kastar þessu, fær tvö skot, gerir þetta mjög vel. Þetta er Hvað skoðum við að byrja þetta okkur til það Og Hekla aftur á Dani Rodriguez sem að þurfa þær alveg yfir Og Hulda í þrist Nei, nei, þú vel yfir Og Ásta sterk hérna Skilvæði vel gert. Eitthvað mitt sér hana en hún stendur þetta nú að sér held ég. Og Hekla á Rodriguez sem ræðst á Konstantinovu komin inn í teginn Þristur hérna beint á móti körunni Lekur Já, Farley Setur þetta Sendingin á Lindsay hérna Og hún eins og stöðuð Og sendingin á Farley sem klarar Grytung svarar Og stafur ég sendur hundurinn á svo aftur Lindsay tvistir, hún elskar þetta skot Sendur þetta niður Annar þristur Þetta sinn Breslis Og Sara Henni gefið þetta skot Hún þarf að ressa Gera það ekki hér Setur þetta niður, Sérís Farley Og dettur ekki hjá Konstantinovu Sextar fjórtar hér heima konum í vil. Kemur, hulda með frábæra sendingu á Breslið sem að fær villuna og skorar.
Já, 8.15 Presti setur þetta niður Klárar, þrýpunktlið Konstantinova með frábært dræf og skemmtileg hreyfing Dani Rodríguez Það Björn hérna, tappa boltanum Konstantinova eins og lesa þetta vel og Ólur Rún fljóta hugsa Þristur hérna í transition Spjaltinu auðvita Alexander Eva Setur hörðan á spjaldinu Tristur frá Dagbjörtu, svara Rótríka sér eða sendingun á Ólöfu Hára Konstantinova Og aftur Ásta sér færa hann á rúlinu Frábælega gert. Hildur með rosalega gott svona reynds og Alexandra verður ekki að klára þetta Daníl að rífa þetta af Sörur í Vel gert hjá Dani Rodríguez Sara á að vinda betur hana og sterkari með boltan Og hvað gerð þér síðan? Tappa bolti Sara Þetta ekki, Daniel Rodríguez og frangastæðu Bóttir nú það Hulda, Hulda hér Og fær hann alveg yfir Daniel Rodríguez Þetta eru skrefið að villa, já, villa. 13, heldur. Og þristurinn, nei.
Eitís, nei. Og 24-24 eftir fyrsta leikluta. Eftir fyrsta leikluta 24-24, 8 stig komur í Ástu Júlíu Grímsdóttur. Valsmegin, hún þeirra stiga hæst 6 stig frá Lindsay Húlíam. Hér með einn það Daniel Rodríguez með 6 stig, Terry Sperli með 7 og Ívi Brastis með 8. Já, hörkuspennandi fyrsta leikundalogi Það með allir ekki að fara að hefjast hér Grýti ekki að koma hér, Alexandra Já Og Sara Líf Vestir mér að stela hann með eitthvað Erna að stela hann, já, hún að stela hann Og missir hann út af Farli Nei Nei Svara hins vegna frákastu 80s, Tristur Og Lindsay Nei, púlið hann aftur Og sendur hann upp Sörjó, hún fyrir í teginn og þetta eru skref eða villa Það bróð einn, þetta ekki Já, smá svona rugglingur Þetta dettur, Valsarar byrja hér, annar leikundar betur. Og það sem reyna. Sendingin á, farli, hún að hóka á þessu. Hildur stekk varðalega, sendingin alveg út í hóknið, Ólöf Rún. Nei.
tapaði bolti. Og Karli. Og partí þristur. Þetta er ekki. Ég hrifur að þessu. Púlján. Eitís og Hildur að grípa hann allt og djúft til hún klára þetta. Nei, heyrðu. Hulda, opinn, þristur, sindra. Líkjulag. Fyrstu stykkinu tekur í leikastanum. Tapjörn. Og Púlján, Púlján hérna ræðst á Hildur sem bakkar svona einna aðeins og mikið en dettur ekki Það er hittur hann er Rodríguez sem að sér eitir sig fyrir fram að sig og Hekla út í hóttnið, nei Hekla og Farli Farli hétar að koma skot, hér kemur það, nei Rodríguez og elskar þetta, þetta rísar ekki Eitt í sífandinu og nei Þristur og Lóvalskurur Lindsay púlega mér upp með boltan Þannig Rodríguez var þar mjög aggressív og fiskar hérna sóknarvinduna Þannig Rodríguez gjörsanlega óþólandi að spila við Þessi er líka svona góðu leikmaður
Já, Grindavík byrjar boltan í dag. Hekla. Setur hann hér á Alexandri sem að tvöfölduð og Hekla nærður að koma í sinni. Tapar bolti. Púlján, tvöfölduð líka. Hildur flögga færan, komstu til á að galopin. Nei, nei, á stað hins vegar færan. Það ekki hægt að taka upp boltan í friði þegar að Daniel Rodríguez nálægt. Og Ásta klikkar. Og hér Falli í tvistinn. Já. Grindaði kæst aftur yfir, og bara kæfti Daniel Rodríguez. Hálnaður hér, annar leikluti. Lindsay, þristinn, nei. Ásta Júlía, enn og aftur frákusti. Kostið til Nova, nærður mekki og þetta bolta eiga heimakonur. Dani bara beint í þristin, neini Bombari sem var í spjaldi Setið í fjálfala Hörkuleikur í gangi Settingin á Hildi, Hildur snýr Og brotu á herri Morgan Dóskin á Erfið fyrir á valakúrum inn er hefst að lókum Karina Konstantinova Og Púlján, já! Bresleys og Rodríguez Rodríguez út í hotni, Farley, þristur Svara! Vel spila. Og Margrét með þristinn. Hún að dyrna til að skjóta þessum þristum. Daniel Rodríguez. Sara þið var þar. Farley. Bresliðs, Tristur búin að setja einn, þessi dettur ekki. Þetta kemur Valsarar, sem að Margréti koma og stíga hans í harkalega út, ég var ánægð með þetta. Rá, sendingin hérna á Ástu sem komur í smá sjálfheldu. Sara. Sara í leið, klára. Hulda inn í teir, frábælega gert hjá Huldu þegar þau fór á stað. Og ætlaði þetta hafi verið rauningur. Já. Sýnist það. Sjáum þetta. Sjáum þetta. Sara. Það gerir þetta ákvöldlega Sara. Mér finnst þetta ekki verið komin alveg.
Og ásta Sindra. Já, þetta pick and roll Óbúslega þægilegt fyrir valskonur Búin að fá mikið út úr þessu Hulda, Ólöf Við erum bara að sjá hann að skjóta Ólöf hér, Bresli, sér tæp á skrifunum Tapa bóttanum Púlja Nei Frábær sending En skoðum þetta ekki Já, gott flæði í svo leik Sendingin er það niður á Bresslis Margrét Ósti varnaður Bresslis Aðeins og hávaxin fyrir mörgandi sem þetta var með erfið að sendinga ástu ég veit í hvort ég myndi vera rosalega mikið í því að senda hann á póstinn með Daniel Rodríguez í bakinu Já, 34-35 Fýtt flæði í leiknum eins og sagði hérna að tíu stig hjá Efu Bresslis hjá Grindæk 12 hjá Sælis Farli Hér með hjá gestunum Vals Konum Ástæðulega Grindstóttir eiga flotta leik með tíu stig og 7 frákust 13 stig hjá Lindsay Púlía Sendingin ástu Kláðar Ástu vilja að ég að flotta leik hér Vinnur alltaf for og heima verður að Samvísku sögum Konstantinova Já að leysa pick and roll vörn grita ykkur nokkuð þægilega þegar að fara í þetta Konstiró og landa hinnur ekki ástu nú ættu að vera skilsamar Klána Og það valskóli sem fá síð sóknina hérna í þessum hálfleik. Púlía. Púlía. Og brotið á henni. Rodríguez, rosalega hissa. Daniel Rodríguez bara með bámúðar hendur ofan á hendi, þetta bara hárréttu dómur bara dapur varðarleikur hjá Daniel Rodríguez sem verið úr yfirvægt með þetta á hreinu Setuðu fyrir að
setur þetta niður og ná, já, þessi skoði þetta ríklar ekki og Valur með einstings fórustu 40-41 hér inn í hálfleikinn við erum við ætlum takkur röstu hljá og komir aftur með sér hálfleikinn eftir smástund
Alltaf var á stað í hennu Grindavík styttist í að þessi leikur haldi áfram 1-6 minnur 40-41 í hálfleik Flauta Bjarki til merkis við það að hér þarf að fara að drífa sér á öllin Það eru valskunni sem byrja, Sara Líf Móma tekur hann inn hér á Karinu Kostinóma og við erum farin af stað 40-41, hörku fyrir álíkað að baki Kostinóma, hér ræstir í miðuna, kemst alla leið, fer út í hotni skrýti dritt hjá Lindsay í púlja en finnir sér aftur Kostinóma sem púla bara upp í trist Nei. Og Daniel Rodríguez Fer alla leið, klarar. Lindsay Púlja að fara rölta hér upp, þetta nú ekki varnarleikur til fyrirmyndar. Hulda, já, já. Sendingin í rástuð sem að missa boltan Hekla Og Breslis Og Karma, góð Frábær byrjun Grindvíkinga en á þessum sér áleik Kostinóva á ástöðu ástæði sjálfsir stökkskot Nei Á Kostinóva fær vinduna Já, sérlega rétt dómur Sjáum þau hér, já, já Smá flopp í þessu Sérlega rétt Og leggjum þessu niður, Kostinóva. Hulda aftur, bæn! Komli þrýr. Grinda ekki okkar þetta nýjum stegar fórhildu.
Konstantin var 200 í höndinu. Sara, ekkert hik. Nei. Konstantín Óva. Og þetta er vel spilað, Hildur opinn þristur. Og brensli. Já. Það að spila þetta skynsalega. Grýta einhver konur. Konstantín Óva, Hildur Björg gal opinn. Það nú frekar að fara þangað heldur en á Söru. Hekla. Já, já. Já, já. Hvað heldur þú? 56-45. Grindavík í stuði. Bæði Hulda og Hekla að setja þristala sína. Það eru það rítið þér á að lega, grindíkingar. Fimmara lína þeirra, það mjög sterk. Hulda með tvo Hekla hér núna. Í upphæði. Konstantín Óva, alla leið. Daniel Rodríguez, frábær vartalegur þetta, kemur á aftan. Ná var hann komin við, nei, ná bara ekki að komin við. Og brjóta svo brestis valskonur í veseri. Þetta upp á topp, Daniel færa. Þetta erfitt fyrir dagbyrtu. Og Daniel skólar. Jæja, mús í húsinu. Dagbjörn ætlar að svara fyrir sig. Nei, Ásta eins og hann gerir vel. Þess að gefur Hildur. Það var Ásta. Klukkar úr vindinu. Sendur senda. Klukkar þetta í tólf stig.
Hulda og rosalega aggressíf vörnuna hjá Val Rodríguez, tvistur Nei Falli Alla leið Klárar Já að komast auðvitað að kunninni Hildur Ásta Hildur ætlar að kunna þetta Lindsay Kúliam En það gekk ekki eftir Dæmt hér á Grindavík Miss álega með þetta Það björð hér dæmt hér Lindsay beint í pull-upið og stutt Daniel Rodríguez klikkar en klarar Sara Tristur Nein, jú, jú Jæja Vel skakkur en afspjaldinu Þetta getur verið Lílína Breslis Nei Og sendingin ástu sem merki haldi sig eða hvað, jú Bara var Dari þetta niður Ólöf Galopin fristur Takk fyrir Takk fyrir Alessandra til varð að Þetta björn er að lussi með Lindsay Í skoði sitt Og ney Ólöf aftur og brotið á henni og skora Valsvörðin í tómu kjóni hérna og Grindavík að ganga á lagið Hreyfali vill að hjá Sörum Augljós Stendingin út hérna Eitís á ferðinni finnur Ástu Þetta vel spilað Ásta klarar Breslis
út, Ólöf. Ólöf setur hann upp í lofti, aftur. Þetta ekki. Og Daniel Rodríguez býr hérna til eitthvað úr engu. Eins og henni ein, þið lagið. Það er 14 stegar munur, verða vikilega, þetta nú nokkuð óvænt. Gal opinn Ólafur hvaða vörður hjá Val ekki verið góð Karina og frábær vartalegur og grinda aðeins og æst til að stela honum að það voru komna með hann í teskið Það var alveg vill að ég ólega þetta. Fyrir ástæða upp á topp. Veiti, setur þetta neður, hún hefur nátt stíðið upp á augur stundu. Hekla, flóki skot, þetta ekki. Frábær að spila Valur. Og svo frákastur er nýjar 14 á klukkunni og brestliðis Nei, þetta fara nú út að bara setja niður Ásta Fær vinduna Valur búin að vinka þetta duglega niður. Ásta setur hann að áttastemminu, var komið upp í 14. Ólöf,
8 sekundur 6 Hekla inn í teginn Ólöf, hér þarf að koma skot Hulda Þetta tekur bara á langan tíma og 8 stiga munur hér þegar að liðin fara inn í fjórða og síðasta leikhlutan Sextan stig frá Farley, 12 frá Dani Rodríguez, 17 á Breslis, 9 hjá Huldu. Erum einn 18 hjá Lindsay Púljan og Ásta Júlía með 18 stig og 10 frákust. Þristur inn hérna hjá henni Sörum, hann var ekki fallegur en hann fór niður Konstantin Nova inn í teginn og það byrjaði þetta sterk valskonur. Rodríguez og Ólöf Seidrón. Gott kött og frábær sending. Það björði erfitt skot. Það villuna seint kallana hjá Aroni. Hittir ekki. Búr, fyrir vindru. Sett við setna. Farley. Yfir Hildi. Nei. Karina. Í tilbaka fyrir flót skot, nei Ná, þetta var ekki góð sókn hjá Val 23 sekundar drif Rodríguez Og sendingin hérna Og vill að dæmt hér Alexandra og Farley
Ólöf og sendi ekki aftur laus einnig stelur þessu bara fljóta fyrir Hildi Hildur alveg yfir góð sending á dagbyrtu en það alveg fyrir svörðu grinding já, hann bara frekar góð Eindís þristur bæn við höfum séð þetta áður Hvernig hvernig fjögusti komið skjálti í Grindavík og hér Daniel Rodríguez bara að leita villunni fær hann ekki skilur lýsulega sér eftir í smá vesinni galopin Eindís aftur bæn já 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 Líkardur í eitt stig Það er sem hún kann þetta allt sé þetta allt Frábært álöfja val 14 stöðum undir ekki fyrir svo lengur og byrjaði hennar fjóralegur þetta stert að koma Grindavík þá að svara Hildar í tegir Hekla Tristur Hildur Björg á mótinni Hildur Heppur að hún geta þessi villu Karina lendir í vesinni Hulda Prestis fer bara sjálf allar leið og klikkar úr dauða færi og einnig smissi boltan jæja hér eru allir taugaveiklaðir það smá æsingur taugaveiklun í gangi svo láta vera Farli Tristur, já, já Rísaskot Margrét Sjöldur 69 Karina Lindsay
Og niður á Hildi, Hildur snýr, Hildur á vinstri, Hildur, nefn. Prestis. Og Hekla og Farri. Hulda ræðs bara strax til allu, snýr til liðar. Og Hildur vantar að skref eða, nei, villa. Prestes á rúlu og fáan, gerir það hér, snýr inn og Rodríguez inn í teginn, Rodríguez alla leið, fær villuna, en þetta ekki skotvilla. Hekla alla leið og blokkuð. Farleið, þristur, bæn! Rísa skot. Aftur sjö stemmur. Rísa skot, tvöru því að varleið. Kostið til nóða út í hornið, Lindsay, ætlar að svara? Nei. Hóttið, Farley búin að setja tvo og hann honum rosalega opinn, stígur eldi út af. Ná, Farley villur að. Hulda. Hulda alla leið og fær villuna. Já, Valskonur að láta dómarana fara mikið í töðundra sér. Hulda. Nei. Kikkar hún, sötla. Lindsay erfitt skot sem hún setur. Þetta. Farley allt og seil að gefa hann. Ánægði við höldu að heimta bara hennar bolta. Settum fyrir að. Og setna. Konstantinova. Hildur. Og Konstantinova aftur. Erfið sending, Lindsay nærunum eins og það, Lindsay. Frábær reyfing, Lindsay púlið og brotið á henni. Virkilega gott, svona hesitation drip. Og Daniel Rodríguez getur kvartað að vildi. Þetta var villa.
hún er gríðarlega aggressív og gerir sitt að stundum. Settur þetta reyður. Sex stemmun. Nó eftir. Brestis og farileg til flókið. Brestis að það leið. Og Dani Rodríguez. Ó, sendinguna! Klárar! Gekkja play Dani Rodríguez. Og Brestis laumar þessu síðan niður. Eitís. Nei, ekki þetta sinn. Og hér dettur Ásta færum villuna. Þetta hún rosalega heppi. Lúþur á bæði liðinu aðeins að randa. En þetta Ásta Júlía stálheppin. Stálheppin. Og mér heyri sko, ég sé að hvorki Bjarki né Aron kallar þetta. Jón Svan kallar þetta ekstra á miðvellinum. Að ég skila þér að vera frústeraðir, en áttastæðmjörnur, þrjóðar mítur eftir. Tappa bolti. Farley. Finnur Ulduser, klikkar úr sniðskotinu. Rodríguez með rísa, stóran þrist. Lindsay svara strax. Rodríguez. Ó, setur í tekkið, nýra línuna. Súra spila, flotta bolta. Þannig setna, setna það, eitt af tveim. Og hildur. Tíðustæmur og tvær mítur ekki, þetta rosalega flókið. Fyrir val, Lindsay, tvistur. Nei. Og villan á heklu. Það er feita veginn og segður það. Gott svar. Rodríguez. Vil komast á hæra undir það. Sam hérna kemur hindurinn. Ó, snýrinn og bara af sér. Rodríguez tilbaka. Hér einhver opið. Það Hulda. Dristur í sig rísa. Stór! Nei. Og hér dettur. Púliam og Villan á Brestlis, það vantalega að það ekki bónust ára næst. Lindsay og Lína, Mikael 36. Thank you.
setur þessi 60 mun. Farley á stígulegu, Farley, alls konar hreyfingar, erfið, tveggja þegar skot. Þetta ekki risa frákvæmt hulda. Og 5 sekundur á klukkunni, Brestis. Og Rodríguez, fær við ylluna. Og nú bara getur hún leila, bara farið mjög langt neðra leik. Þetta taka rosalega tíma hérna að þurrka gólfið. Erum að reyna að kæla þetta niður. Rodríguez setur þetta niður. Þetta fer að vera flókið fyrir Val. Setur bæði, leikle. Gekkið sætti hann aðurinn á Danny. Áttastöða munur, 52,5 sekund eftir, verulega flókin staða. Og Lindsay, upp í dristin, nei, Hildur. Ulla á Brestlis. Setur við þið. Og setna.
Já, fyrir að koma honum inn. Og það gerist hér. Hulda. Hulda. Kemst bara allari. Brotið á henni. Óvirtulegast við illa á Hildi Björgu og þar Já, geti þetta bara farið Hildi Björg villar út Setur þetta bara að loka þessum leik hér Hulda frábæran setni hálfleik Brítur Ásta Brestis vera línuna, þær eru nú að brjóta hérna, þær eru að komna að hérna, fara hérna tíu stegum undir eða svo. Það eru virkilega flókið. Klikkar og fyrra. Setu setna Hér bara gildir að brjóta ekki Þetta ekki fáránleg ákvörðun hjá þeim Þetta of mikill munur, ég skil ekki hvað í gangi hérna að spila svona fast aftan frá Þetta Já, nýjastæð munur, 98 Setur þetta niður, já Og hér fyrir að koma okkar minn Og það gerist hér Og hér brjóta þær á Dani Rodríguez Hér fekk Jón Svan sem ég veit að mikill áhamaður dunkist á reglur hann fekk hér að dæma innkastvillu brotið áður en að boltinum kemst inn í innkastið það bara eitt skot á bolti Danni stýr hér og færa þessu sóknarvillu eða hvað eða við þarfum að dæmiltu nefnum færa sóknarvillu það þurfum að leysa stundu pínu lítinn flöytu konsert hérna Lindsay Tristur Nei
og þar með lokar þessi leikur og enn eru þeir að brjóta ég, já, já segi sem minns bara Þetta ekki Eða setna Ára Lindsay Lúthor og Grindavíkur bara að sleppa því að brjóta Það bara eina sem þarf að gera Sleppa því að brjóta Tuttur og Ég engin tilgangu lengur með brotunum og Grindavíkur flottan áttastega sigur 91, 83 Virkilega sterkur sigur hjá Grindavík 20 Bara virkilega flott Lindsay með 30 stig fyrir val Ásta Júlía 18 hjá sigurliðinu Charis með 22 Daniel Rodríguez 19 Eva Brestis 20 og Hilda Björk Ólafsdóttir með 14 stig En við ætlum bara að segja þetta gott hérðan úr Háa Sokkuhöllinni Sigurður Orri Kristjánsson þakkar kæla fyrir sig